enke wan aanbidderslobiwan, i sabi taki bijna eenmaal 24 uur yu e de klari klari. Yu e de ready. Gado e openbaar yu. Gado e tyai anga yu na ini sribi. Gado e meki den pikin fu yu e profeteer. Gado e meki yu e taki na ini tongo. Gado e meki yu e go na hei presi leki fa a egel e de. Gado e meki yu e opereer na ini a yeye leki fa a leeuw e opereer. Omdat yu de wan trutru aanbidder. I sabi, en aanbidders, den sama lobiwan, te den wan ya e taki wowtu, ai pasa so. En den profetie wowtu fu den e kon tot vervulling. Esde mi be taki kaba, yu openbaring, yu profetie lobiwan, de ini a sani ya san den e kari a Beibel. Amen. Yu profetie de na ini a sani ya. Te yu suku en vanaf Genesis doro Openbaring, yu musu fu kisi wan openbaring namo. Efu a no de na ini Handelingen, ei, go suku en na ini Openbaring. Bika na ini Openbaring ai taki moro furu fu den sani di e pasa, den profetie wowtu di e kon. Ai taki dape, zeker yu musu fu feni a wan fi yu dape, volk fu Gado. Amen. Luku, like te yu e taki wowtu, da i mu luku profetie so. Gado be taki wowtu taki baka 400 yari den Israeliten be kmopo na ini. En baka dati a be pasa so. A be taigi Abraham, a o blesi en, a wowtu dape be kon a ini vervulling. I sabi, yu abi bepaalde profetie e de seconde. U kan profeteer seconde, da a pasa gi yu owktu. Te wi de na a yeye wereld. En u kan profeteer sani gi yu owktu, a kan pasa bepaalde wantu ten. Abi yu lobiwan. Saide meke mi taki a kan pasa seconde owktu? Da yu mu luku na a tori di Gado be gebruik Yesaya fu go na Heskia na oso sei. En a be taigi Yesaya taki go en taigi Heskia. Omdat Yesaya be de wan profeiti en Gado be taki via en disimenti go na Heskia. En di a be taigi Heskia taki Gado taigi mi, Gado sende mi kon na yu taki yu o dede. Omdat Yesaya be de wan tuutuu aanbidders. Amen. A be kan go na Heskia, en a be meke en bok bok, ma a no be taigi Heskia a sani leki fa a sani de. Ma fu di a be de wan tuutuu aanbidders. Amen. San e aanbegi Gado na ini yeye nanga tru, en Gado a go miti Heskia. A taigi Heskia taki Gado taigi mi fu mi taigi yu taki yu o dede sowan ten. Heskia no kon anga no wan weri. Heskia be sabi en Gadu tu. O, iseefi tu lobiwan. Son bepaalde profetie wowtu e kon. Yu owktu sabi yu Gadu. Go na yu Gadu fesi, efu meki Gadu openbaar yu, efu a wowtu dape bevestig, efu a o pasa so. Ma di Heskia be sabi a Gadu san ai dini tu, a be daai luku, oh, oh, oh. Ay, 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 ay. A be daai luku a muur, lobiwan. En di a be daai luku a muur, wan sani Heskia be bari. Heskia taki wan taal, man, tododobo sikatalama yandedede. Rekatama yandodobo sikatalama. Ei, a be profeteer, a be begi 1 seconde nomo. En di a be taki wan wowtu go na ini a yeye, en Gado be sabi a wowtu di Heskia taki kon miti ya, mi abi fu sende Yesaya gwe baka. En Gado be du wan snel sani dape. En a bifo Yesaya be doo a poort, mi á sabi pe a be doo, a taigi en go baka. En taigi Heskia mi o verleng en yari. Son wowtu e kon na yu, taki tegen Gado. Go na yu fesi of yu o bari ini wan tra tolo. Mi no sabi ini so tongo yu o taki. Rikatama yandedede bosa. Ei, yu o taki ini a different taal kon miti Gado. Meki Gado sende wan boskopu via wan fu den engel dape kon taigi yu ini yusrefi taki, ei, taa wiki sowan ten yu man fu kon, bika yu feni a wroko. Taa wiki sowan ten, ei, den o stort 1000 of den o stort 1500 euro gi yu tapu yu rekening. Omdat den ten di be pasa, u be koti a moni fu yu furu. Taa mun sowan ten, ei, den o sende bepaalde sama kon na yu fu den kon blesi yu. Taa mun sowan ten, ei, doro opo gi yu taki yu o kisi vrijticket, leki fa mama Ellen kisi fu doro Sranan of sortu kondre yu o go. Taa mun sowan ten, omdat yu begi, lobiwan, en Gado e du wan snelle kenki na ini a libi fu yu. Ei, Gado o tyai wan snel verandering kon ini a libi fu yu. A feit taki yu e bari, lobiwan. Amen. Yu e bari kaa na Gado leki wan trutru aanbidders. Amen. A de a Gado fu lobi. Di mamanten mi taigi a man fu Gado taki, mi sabi taki a Gado fu mi de wan Gado fu lobi. Ma mi gi en owktu wan nen den e kari en. Mi kari en taki Yehovah, a de Yehovah Nissi, den kari en Yehovah Nissi, Yehovah El Gibor, Emeka, El Roi, Adonai, Rapha, Tsidkenu, ma mi Giorgio, brada Giorgio kari en Yehovah de killer. Omdat a dei di den be drai a man fu Gadu, a be e kiri den booko priester, lobiwan. Ook tu te den o drai, den o trai yu, nodig Yehovah de killer uit. Dati de Yehovah Nissi. A moro hei Gadu. A Gadu di e piki anga faya. Yehovah de killer a de. A man di nái paati en eer nanga no wan tra gadu. A man di a taki ai du, ai du. Omdat, lobiwan, efu u no de trutru aanbidder, Gadu no man du noti gi wi. Ma Gadu e wakti mi anga yu wowtu. Gadu e wakti mi anga yu fu opo wi sten. Gadu e wakti mi anga yu fu go tapu wi kindi. Ei, Gadu e wakti mi anga yu fu opo wi sten en bali kon na en fu a rigeri leki a man san mu rigeri ini a libi fu. I sabi, mi lobi a sani ya, lobiwan. Soms Gadu ede e puu, a posisi ai teke. Amen. Mi e taki nanga yeye sama ini a yeye pe mi de. A yeye, yu o ferstan mi. Solanga yu de ini a geestelijke wereld, den wan san de na ini yeye foto, den e ferstan fa a sani de na ini a yeye. Ini a yeye te u e travel dape, u ná a toobi san wi si na pasi, ma u e naki broko. U ná a toobi winsi sowtu altaar, winsi na wi oma, oma altaar, winsi na gaansama fu altaar. U ná a toobi anga den sani de. Te wi de ini a yeye, u e naki den sani dape broko. Omdat Yehovah de killer ai waka na wi fesi. En a man dape e vernietig bifo wi vernietig, lobiwan. Amen. I sabi, mi lobi a sani ya. Gadu ede klari klari fu a feti gi yu. Ma soso yu sten di yu opo bali go na en nomo, da a sa kan reageer gi yu. Yu sten nomo di yu opo bali go na Gadu, fu Gadu reageer, da a o reageer gi yu. Ma efu yu á bali go na en, fa yu wani meke a du gi yu? Efu yu e wakti sisa Mado ala yuu taki ne en kon begi gi yu, yu e wakti pastor Eres ala yuu fu en kon begi, a begi gi yu. Fa yu wani meke Gadu feti gi yu? Fa yu wani meke Gadu sori en tranga anu abra a libi fu yu, volk fu Gadu? U no man fu si a anu fu Gadu efu ala yuu na afhankelijk fu. I sabi, i luku en so. Te yu de na ini a persoonlijk libi tu, lobiwan. Efu yu de afhankelijk fu wan sama, a san a wani a o taigi yu. A san a wani a o du anga yu. A san a boli te a nyan te en bee span, da a taki, oho, we luku wan pikin so be fika ya ye. Wani yu á wani, yu abi fu teke, omdat yu de afhankelijk fu a sama de. Yu de na a sama de ondoo, yu de na en osu, a san a taigi yu, a dati yu mu du. Amen. En so a de ook tu na ini a dini fu Gadu. Te yu de afhankelijk fu yu pastor, taki a te yu pastor kon begi gi mi fosi mi o si wan kenki. O, den profeteer fosi gi mi meke Gadu na mi. Biibi mi, yu o nyan lati. Yu o si a anu fu Gadu lati na ini a libi fi yu. Kande Gadu kon teke gemeente seefi, yu á si a anu fi en seefi ete. Mi anga yu no si en ete. Omdat wi de afhankelijk fu den edeman fu wi. Wi de afhankelijk fu libisama. Ma mi wani fu bemoedig yu. Ei, mi wani fu gi yu wan wortu. Mi wani fu taigi yu wan sani tide. Di Gadu be verkies den disipel fu en. Ei, den man disi no be de afhankelijk fu no wan suma. Den man ya be de wookoman. Den be e du den eigi sani. En Gadu be verkies den. En a taki Mateus 10 vers 1. Di a kali den, di a verkies den, a gi den makti, a gi den krakti. Ei, fu den kan waka tapu, begi gi sikiwan en sikiwan kon kondee. Taki fu lawan waka en lawan kon. Ook tu fu di mi anga yu no de afhankelijk fu libisama. U de afhankelijk fu a Gadu di sabi taki a gi wi krakti, a gi wi makti ook tu. Fu kan teki presi abra, fu kan teki gebieden abra, lobiwan. De leki wan trutru aanbidders, volk fu Gadu. Bikasi a yuu doo. Ei, a yuu doo taki wi no man gi yu papa fu diingi moo. A gaangaan beibi san abi omen tifi te a abi olo tifi seefi, da na ape yu e teke, da yu e poti pap fles gi en mofu. Diingi yu a beibi ete. A no kan. On ten yu o volwassen na ini a dini fu Gadu? On ten mi anga yu o volwassen ini a dini? Jaar in jaar uit mi anga yu de tapu a seefi peesi. Dati wani taki i si taki u nái go moo. Da i sabi den e kali den sama ya san nái doo, den e kali den sandopi. Dati wani taki den nái langa moo, na so den de, den kruwa. En yu abi kresten seefi a ini a dini fu Gadu, den kruwa. Den no man go. Saide? Omdat den de afhankelijk nomo fu, den no man komopo fu a klasse fu den afhankelijk fu libisama. En den tuutuu aanbidders. Ei, mi o preiki fu yu go sidon tide neti, da i de, tide neti te i didon ofu i sidon kon taki, Baala, san a man ya taki a de tuu. Kon mi á de afhankelijk fu den man a Facebook, e luku den man na Facebook sani moo, taki o a de te den begi da mi e feni wan. Ma meke te mi e sidon moo, da mi go tapu mi kindi, da mi akisi a Gado fu a Beibel, meke a openbaar mi dipi sani, fu mi kan taki en mi kan begi bali kon da en meke a sori en anu ini a libi fu mi ook tu. Amen. Amen, folku fu Gado. Teke yu peesi tide now. A yuu doo, Gado taki a yuu doo. Gado e taigi mi anga yu taki a yuu doo. Ma ai suku den trutru aanbidders. E katalama yande de de bosi katalama yando. Makandelele boha. Ai suku den trutru aanbidders. Ai suku den ware wan, den wan san e taki a tuu. Den wan san ná e oli wataa na mofu, ma den e taki a tuu enke fa den mu taki en kon gi a folku. Den ná e taki a lei fu a folku kan fende moni lai go a ini den buuku saka, ofu den kan bai wagi. Den e taki a tuu, efu i wani kenki, yu o kenki, ma efu i á wani kenki, mi á man du neks eraan. Bika a tuu mu kon na doro, en a tuu kon na doro. Fu aanbegi a Gadu ya, yu mu de a ini a yeye en yu mu man taki a tuu. Mama Ellen sabi wan sani fu mi. Taki fu taigi en a tuu, mi o taigi en. Fu taigi Giorgio a tuu, a o taigi mi en. Fu di mi lobi en, a sabi, ai si mi. A via mi fesi ai si go a ini mi ati taki mi lobi en. Taigi wan sani dati a no bun, mi o taigi en, mama Ellen, a sani dati a no bun. Stop ermee. Baala Giorgio, a sani san i e du dape no, stop ermee. Fu di yu lobi a sama, taki ei, mi wani wan dei wi de makandra na ini a kownukondre, en gi wi seefi high five taki ei, sisa Marin. Amen. Taki wi meke en. U wani fu de wan dei na ini a kownukondre, taki naki sisa Emma wan high five taki yes, wi meke en. Wani fu de na wan presi fu naki sisa Yolanda wan high five taki ei, fu den taanga struggle u meke en. Wani fu de ini a kownukondre nanga Gado, nanga wi gowtu kroon, fu naki wi sisa Selfie, naki sisa Mari, naki papa El, naki brada Fabri, naki mama Christine wan high five taki bari wan hallelujah taki yes, wi meke en. Ei, wi meke en. Ma nanga soso nanga Yesus namo u meke en. Soso nanga Yesus namo u meke en. Ei, en mi e proklameer gi i taki yu o meke en. A feit taki yu komopo en poti yusrefi leki wan tuutuu aanbidders. Yu o meke en, lobiwan. Yu o meke en. Winsi den be e booko yu ati, yu o meke en. Winsi den be e lei gi wan doo, yu lasi wroko, yu o meke en. Winsi den be wani poti yu na wan sei, mi e taki tide nanga wan suma, yu o meke en. Winsi fa den be broko yu ati, ya, mi e si wan gebroken ati e herstellen. Ma mi e taki wan wortu, en i go ini a ati de, yu o meke en. Winsi fa den be meke omen lei gi yu, ma yu o meke en. Winsi fa libisama no be e si yu enke noti, sabi taki tide yu o meke en. Winsi fa den be wani taki, ei, yu o meke en, yu o meke en. Ay, ay, ay. Ei, yu o meke en. Ei, yu o meke en, folku fu Gado. Amen. Yu poti yusrefi leki wan tuu aanbidders. Gado abi wan plan nanga a libi fu yu. Meke Gado nen kisi glori now na ini yu taki. Meke Gado nen kisi glori na ini yu waka, yu handel, yu si. I sabi a sani de fika na mi, soms winsi na onbekende of pe mi go. I sabi kande te mi e taki anga wan sama, te wan pisi mi misi taki, a o piki mi fu mi piki en na amen. Of dati wan sani de a ini yu en so. Te self, winsi na ini mi e taki go na bangi of pe mi e go te mi, oh, amen. Ya. Omdat a de na ini yu. Amen. Poti yuseefi enke wan tuu aanbidder, omdat a yuu doo. En Gado woord e leri yu taki u mu dini Gado na ini yeye nanga tuu. Omdat Gado na yeye. En te yu e dini en, yu mu dini en na ini yeye nanga tuu. Amen. Meke Gado blesi yu. En go en leisi a wortu disi en ferstan a wortu disi baka agen. San wani taki wantu aanbidders? Dati wani taki den mii nanga yu. Ma Gadu e suku wi na ini den ten ya. Omdat a taki a yuu doo. En fu di a taki a yuu doo, dati wani taki a yuu be de sensi kaba. En now a yuu doo, dati wani taki a doo. Pe ai suku den tuutuu wan. Meke mi anga yu de klari taki te Gadu taki a wani fu du en sani, taki ai meke wi klari. Father, mi e blesi yu nen gi ala den wan di luku, Gadu, en yere a sten fu mi, ma den yere a wowtu di komopo via yu troon kon miti den. Gadu, terwijl mi e strek mi anu uit, Gadu, mi e akisi, Gadu, herstel, Gadu, den begi libi fu den. Papa, herstel, Gadu, den aanbegi baka. Herstel, Gadu, fa den be e prijs yu. Herstel, Gadu, fa den be e singi kon na yu. Herstel, Gadu, fa den be e taki nanga tra suma kon na yu. Papa, bikasi di a yuru doo, Gadu, yu taki a yuru doo. Gadu, openbaar den dipi sani. Leki fa Joël be profeteer taki in de laatste dagen zullen ouderling gezichten en dromen zien. En jongelingen zullen profeteren. Mi e bribi, Gadu, taki leki fa a be taki in de laatste days, den owru wan o kisi dren. Meki den kisi dren. Meki den yongu wan fu den profeteer. Meki den taki go na ini a yeye. A feit taki yu meki den klari. A feit taki yu poti den leki, Gadu, leki ware aanbidder. Mi e profeteer go ini a libi fu den. Taki den o gwe na hei presi leki wan eagle, gwe leki wan tapu hei presi. Mi e profeteer taki den no o frede moro leki wan leeuw, taki a leeuw no e frede. Gadu, bekleed den nanga wan mantel fu leeuw. Bekleed den nanga mantel fu a faya. Bekleed den nanga mantel fu profetie. Bekleed den nanga mantel, Gadu, di Elisa be abi fanowdu fu Elia. Tide mi e profeteer go ini a libi fu den. En mi e naki ala sani broko di be e hinder den begi libi. Mi e naki, Gadu, den sani broko di be e hinder den, Gadu, taki den no man doo. Pe den be destiny helper fu den be tai. Mi e profeteer, Gadu, vanuit den fo windstreken fu den destiny helper fu den. Follow den. Na ini a nen fu Yeshua. Meki Gadu blesi yu, volk fu Gadu. Na ini a nen fu Yeshua. Hallelujah. Dank u, Jezus. Shalom. Amen. Gadu blesi yu. Mi e draag over gi zuster Yolanda baka. Amen.